ta. Ayan. Kalai ano bo. Phare yagram phare phare. Hello guys, tabuk hinkhe Dampuno kisa thayasani Jognath bari o phunugwi naigina hinwi dibor no koita baji tong, 2ta bajina nai tongo. Hinkhe lama ridi, lama ridi. Aw, pai riwano, order riwano ang tabuk no riska saka katatwi. Bini dada ni smart watch nugwi order ridi hinchuka, bini khe smart ya ta. Sai mani ya ridi ridi mani sida. Khe tabuk borok no kisa Jognath bari phunuk naigina Dampu watch. Jol jaga ni video khai hini. Kok khna lai ang lai mani sida. Riwan tabuk. Tabuk khe riska kalainai chwng. Okay, nai tongdi. Hat solai solai khe chomjak, wa thapro paimani borok no. Hare, hare Dampu hare. I, yakram de hin sal Dampu. Chibuk no naisukjak kha. Hamjak suka borok hai keno thank you hindi ka hamjak. Kuno program rok no tongna bai kota. Kuno program rok no tongna ro. Twi kwlai twi. Ih, ko abo sabo sa nukha de. Ih, thani yong samai thanang nono phone tisai phai. Rung kamani thani yong songana mwtai khulumna hinde. Mwtai khulum de oro phare rang 10 taka ri ri riwan. Naidi. Bai kota rom de bono. Hinde iko ini yong gana hinde. Naidi. Kuno tongna, aboni aswk borok bang. Phare yang tei guriwi thala phare. Phare. Thuk, thuk, thuk na sidomo. Tini kun mwtai rok tongna jaga borok kwbangma tei prosad rok bo chalai tongma nugo. Chwng bo to bati sokpai phaikha mwtai ni. E Dampu ingo mui mui kapsa ting nai tebo. Khichuri rok chikalai khna bo. Ko mwtai. Ta tang dia segana ta than. Guri wi nai di. Krishna basi tamo ta. Na naithokjak kha Dampu no. Sakla khe. Puisa kwrwi kha Dampu. Puisa tuk tuk kwrwi kha. Wngkor de, nini dada bai khulum de baksa baksa kai. Ma Durga. Ai Dampu oro khulum pare, oro khulum pai gede hare. Durga puja khulum kari ko. In khulum de. Wngkha phare. Waria, abo haino ar khe tong ta. Mwtaini hamjago, mwtaini bo jotono hamjago ta sakla. Tangya, tangya. Puisa kwrwi khe hwnkhe tongthok jasukha Dampu. Oro thanda, khulum de. Khulum de, nini dada bo khulum, nobo khulum de. Naithok jasukha bo. Bono photo bo gana dabo. Khai toni uta bono bo cherai phuru dud khogwi chao hwnwi. Thui tong khanai de. Hinna kon chondon phuli gina hari nongno. Iko lotus o jakhai Dampu naithok naithok. Iko Krishna no khokmani. Iko oro cherai bwsa thujak iko oro. Oi, ih, tokiri o. Nuhurya da. Bo horo bongno mwrwk twtwi muktwi lai tongkha ta. Jail o hapjak rokno mwrwk twtwi. Bo jail o ma habo, o tei no tamjani bo khakam. Makaliya, Krishna ni buma singna ble, Krishna ni buma de sam buma bo. Chwla se bwla bo, Krishna se. Hade. Boro ba chondon phulnai. Tongo Dampu yagram phadi phade. Khuma jaga o khuma chayo. Khuma chayo aro. Chondon phulna ku borok aro. Kelas bono nasigna. Jotono thumlaini hakai ko bai bo. Nok nok khai, bok bo naithok naithok khe phunuk naikha, chwng bo khlaijak. Chwng tak, nos nokhor lai sinai ro borok no. Hai bo domani sida. Maya dam pha nang mangala. Kalayan do. Bike ro than rom ne. Har thakla biya thakla. Iko iko. Oh. Thwnglai mani sai mala liya. O mama mama kalayan kalayan. Iro kana de iko iro. Kalayan thakla kalayan. Abo de. O mama tongo de dangphu tongo de. Ang gari wan tongo de. Saima lailiya bro. E phare nangga ni dada nara. Tongo de tongo de buikai tongo ro. Saima liya bo tong. Kalayan do aste aste ayan bokhorok nang de khebo. A few moments later. Ang Jognath bari kisa berai phaiwi sakla khe bini drawing class tongo hwnwi thangkha ta. Hingke Baikoto bo saichung no tini khe kabui phaikha yang Dampu bo selejak tongo hwnwi Baikoto master aro master bari o tun kabkha ta biyang bini dol tei kaisa bo tongo. Amo se borok sokpai baikha hingke boske nokha somka amo ma sana hamliya hingke bo kirijak tongo bini ma song sokpai ta phano. Ma kosom andra bundra ang suka. Kosom suka watwini bagwi. Mai chadi hima bo mai bo chaya bo khai. Puri sing chakhu. Puri sing se chakhu. Puri lai sa man bok so. Nge khna gade, neng nasi gade, kuno, ke neng Jognath bari berai mani to tong khada hap khagade. Ya, ko da ko to ba. Oh. To kaham ke sa, i koi ko. Ai, te phun gade. Ada. To, bini dara ni ano kisa phunuk gari hinso. Aquarium bo dajak. Iko mo khai gunda, bo gunda wngwi saichung alada ma tongo yang tei nok alada khaijak iko kuphur. Bo hinkhe gunda. Nini dada mung phar toni bono Bob hinwi. Bob? Bob. Bo bini gari bisani. Bisani. Bini bwsani kitam siro. Hingke bo bong dolong no kaisa chai sika yang tei yogwi phaiwi. Hingke bo saichung alada khai toni ta bo belai gunda hinwi. Bo ta bo chai sika sa. Awaro gunda ta bo khai. Kita mo one, two, three, four ta tong sika. Four ta se tong sika. Ta pai ya sa. Aya, aya. Later. Tambu song bo thang paikha tabuk khe siring siring khe kwlang thangkha chwngno. Thaya hinwi jolijak sukha ano nogo thaya hinwi bo bwswk khe bo warkha o jaga o ano jolijagwi nwng himdi himdi hinwi. Sira busuk khe himdi himdi hinwi. Hingke dam pori khe tongo thaliya hinsa nwng thokai sao ano hinwi busuk bo jolijakha sana hamliya. Hingke bini dara bo watwi bising bising nogo sokpaikha sira kirimani ang khe bwtwi bo wngno pherang rokni kokno hinwi kiri sukgo. Hingke tabuk khe ma song mogo dam rohor mano no rwgwi paikha chalainani hinwi nailai tonglaio sakla bo drawing class thangphuru mai chai thaliya ok khaijak sukha haini bagwi bono bo puri rok khai rikha hingke chwng tabuk mogodam kisa chalaigana. Taklai bosorni nokni last mogodam wngsinai obono bwthai bo kwrwikha hinwi sahoro ma. Hingke tabuk mogodam chai tongo ang kotor kotor hinwi. Hingke ani tini video bo amswkno wngsinai tamo hingke cherai rok bai bo tini onek beraikha thwngkha haini bagwi. Hingke haino hai teisa next vlog o malai phinai norok bai. Chajakha hingke please like tei subscribe khlaina ta pokdi. Bye bye.